Bank Indonesia Jawa Barat muda target umuhna ekonomi di Jawa Barat 5,sen Dina tahun 2018 salah sayajitarekah pi nga Honta eta targete Bank Indonesia rukun gawejeng perbankan Sejena Bohimbara Boh Perbanas lebang Ngrojo UMKM sangangkan lebihwih Mekar Provinsi Jawa Barat di Huwagankupoasi Pangeda di Indonesia. sanajan Kitu tumbuh na ekonomi Jawa Barat empatan hambalan katlu di Indonesia satu tas DKI Jakarta Turta Jawa Timur eta kayante dipertahankanku tumbuh na ekonomi Dinawidang manufaktur nyaeta otomotif garmen alas kaki jeng elektronik Sanjan Kitu Bang Indonesia Jawa Barat Saekah pola mertahanken turt ngaronjatken tumbuhna ekonomi timiti ekonomi kreatif atau UMKM anus salila ia nyumbangkan genap pulsen karena tumbuh na ekonomi nasional sokomo UMKM atau ekonomi kreatif OG Reangiro tenaga kerja pihak perbankan Bohimbara boh perbanas diwajibkan nyalurkan kredit KUMKM minimal 20%. Persen. Di Jawa Barat, tepika bulan April, perbankan nyalurkan kredit PIKEN UMKM tepika 20,7 persen. Kalau dari dari proyeksi kita kan memang dengan kondisi seperti sekarang kan ekonomi tahun 2019 kan tidak akan sebaik tahun 2018. Ya. Jadi kita ber, berharap itu mendekati lah mendekati uh, tahun 2018 walaupun tidak sebaik ya. Ya mungkin berkisar 5,5 sampai 5,7. Yang jelas Uh, apa namanya masih lebih baik dari nasional. Minangka salah saiji tarekah pikir ekonomi kreatif, Bank Indonesia pemerintah Provinsi Jawa Barat turta perbankan bakal ngokolakan pameran karya kreatif premium Jawa Barat di akhir minggu ayena. Eta tareka tadi mampu ngaronjatkan tumbuhna ekonomi turta ngarojong Jawa Barat lebah ngahontal target 5,7 persen di tahun 2018. Budi Hartati, Bandung TV.